Yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh teˇ geh bon lawˬ veuˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ ehˉ 7 maˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ ka naˉ ehˉ 7 maˬ. Daˍviˆ k'oˆ ve, Taˇ kawˆ. Nawˬ pa Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ meh htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Nawˬ puˍ Sawˉluꞈ ve miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ geh teˇ geh g'a mui caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. ဖခင်များကြောင့်ရတဲ့ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဆိုတဲ့ ခေါင်းစဉ်နဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ ဖခင်များနေ့မှာ အတူတကွ ခွန်အားယူကြမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Awˬ pa htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, James tehꞈ meh ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, yawˇ university တက္ကသိုလ် taˆ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ awˬ pa k'oˆ piˇ ve, A pa-oˬ, ngaˬ bawehˆ le graduate yuˬ ve teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ htaꞈ pyaˍ kaˇ, eˍ daꞈ ve hk'aw lo g'aꞈ ve mawˬ tawˍ kaˇ vuiˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ pa kaꞈ taˇ kaˍ paˍ hpehꞈ ve pa taw, Eˬ, yaˇ paˍ-oˬ, vuiˬ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ chi James chi hk'e htaˇ kaꞈ awˬ e suh ve pa taw, awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ ceh uiˍ la ve pa taw, awˬ pa awˬ yaˇ awˬ kaˬ lo hawˍ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, bawehˆ yuˬ ve awˬ nyi gaˬ la ve, bawehˆ yuˬ ve awˬ nyi gaˬ la leh, awˬ pa awˬ yaˇ bawehˆ ca yuˬ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ teˇ geh caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ pa chi awˬ htaiˇ teˇ htaiˇ yaˇ paˍ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ ve, laꞈ shawˍ piˇ ve, laꞈ shawˍ htaiˇ chi ve htaꞈ g'a ve naˇ, yaˇ paˍ chi aˬ htoꞈ ma dawˇ le. Ngaˬ pa meh ngaˬ kaˇ vuiˬ a k'oˆ piˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te chi ve piˇ laˇ ve le dawˇ ve. Awˬ htaiˇ htaꞈ hpeuꞈ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ guiˬ k'oˆ hk'a leh hoˆ a ve caˇ liꞈ law ceˇ. Po htoˇ po htoˇ, teˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ a ve kaꞈ, hpu kaꞈ chi ma ma cawˬ a ve kaꞈ, mawˬ tawˍ kaˇ vuiˬ a k'oˆ piˇ kaꞈ chi hk'e caˇ liꞈ piˇ laˇ ve. Chi hk'e ve awˬ pa geh ngaˬ maˇ chehˇ gaˇ k'oˆ leh, caˇ liꞈ htaꞈ pui law k'o hk'e te baˬ taˉ leh teˇ pawˆ teˇ tawˆ e ve yoˬ. Awˬ pa kaꞈ maˇ caˉ daꞈ-o ve, awˬ pa kaꞈ tawˇ maˇ yaw piˇ-o ve, awˬ pa g'aꞈ kuˬ kaꞈ maˇ g'a-o ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ k'awꞈ k'ai leh yawˇ ve awˬ chawˇ geh ca chehˇ k'ai ve, yawˇ bawehˆ g'a-oˬ ve pa taw yawˇ kanˉ k'awꞈ ca leh kanˉ te k'ai ve, awˬ pa teˇ pawˆ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ-o. Hk'awꞈ nawˉ yawˇ yehˬ shehˍ ma k'awꞈ ca ve awˬ miˇ ma heuˆ ve, yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, yawˇ ve yehˬ yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ leh yawˇ kaꞈ paw sha ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ teˇ nyi gaˬ leh, sheˉ neˬ lawˬ yaꞈ teˇ g'aˇ yawˇ geh lo laˬ ve ceˇ. Nawˬ pa nawˬ awˬ pon awˬ shinˉ tehˬ haˉ laˇ ve laꞈ maꞈ htaꞈ nawˬ awˬ to saiˉ g'a htoˇ yuˬ tuˬ ve pa taw, aˉ hk'aw lo teˇ hkui k'awꞈ la sheˍ. Nawˬ pa suh-oˬ, nawˬ pa maˇ cawˬ k'oˆ ve. Oˇ teˇ hkui awˬ pa suh k'oˆ htaˇ awˬ pa hkawˇ nawˇ la ve, Oˬ, ngaˬ pa meh suh law le. Bawehˆ yuˬ ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh awˬ pa geh tawˆ e ve yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ gaˬ awˬ hk'a gaˬ awˬ pa maˇ caˉ daꞈ. Ca taw yawˇ ve awˬ pa ve awˬ shinˉ piˇ laˇ pa taw awˬ pa ve yehˬ lo k'ai ve yoˬ. Sheˉ neˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ a leh, awˬ pa tehˬ aˉ laˇ ve miˬguiˬ mawˇ jeˬ leh hpu hk'a peu-eˬ shaˍ choˇ awˬ hk'aw lo suh ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu a law ceˇ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ saiˉ htoˇ leh yawˇ ve te yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ pa ve bawehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ e nyi htaˇ, shaˍ pawehˇ hk'oˆ lo oˇ ponˬ laˬ ve, yawˇ bawehˆ yuˬ teˇ nyi htaˇ awˬ pa yawˇ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve shaˍ guiˬ caˇ liꞈ k'oˆ tehˬ law ceˇ. Hk'e te yawˇ kaꞈ caˇ liꞈ k'oˆ ve htaꞈ yuˬ a leh, hk'e te yuˬ a ve teˇ hkui, hk'e leuˉ leuˉ kaꞈ teˇ maˬ ce ve awˬ hawˉ shawˇ teˇ maˬ law ceˇ. Hk'e te leh caˇ liꞈ chi htaꞈ hpeuꞈ a nyi htaˇ, caˇ liꞈ chi hk'aw liꞈ ehˉ te k'oˆ bvuhꞈ keu a laˇ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ bawehˆ g'a ve awˬ pon a pa ve laꞈ shawˍ, yaˇ paˍ heuˆ gaˇ jaˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ yoˬ. Kaˇ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ piˇ peuˬ ve yoˬ k'oˆ leh bvuhꞈ a ve law tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve, awˬ pa yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ shiˍ la ve awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ chi, awˬ pa maˇ cawˬ, awˬ pa suh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ tuˬ peh jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, ha pa g'euˆ hk'e le gawˬ daꞈ ve kaꞈ, awˬ pa ve haꞈ ve k'oˆ ve chaw mvuhˇ nyi g'euˆ hk'e le chiˆ leh haw chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ha pa k'oˆ ve chaw awˬ g'euˆ hk'aˬ ma ba gaˇ leh hk'aˬ ma gawˬ daꞈ gaˇ kaꞈ, mvuhˇ nyi g'euˆ maˇ cawˬ k'o yawˇ ha pa g'euˆ ba maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ. Mvuhˇ nyi g'euˆ chi ve haw jaˇ cheˆ jaˇ ve maˇ cawˬ k'o, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ suhˉ ve maˍ veˆ htaꞈ tanˬ leh, chaw yaˇ vaˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ daꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve chi ve htaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ nyi maˇ cawˬ-a htaˇ, mvuhˇ nyi ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. Awˬ pa maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve yoˬ. Awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, ngaˆ toˍ laꞈ k'oˉ awˬ hawˉ lo cawˬ ve mvuhˇ haw htaꞈ shuˍ ve ceˇ. Ngaˆ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpe lo ponˬ ve toˍ laꞈ k'oˉ cawˬ leh ponˬ g'a ve tehꞈ nawˬ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve maˇ heˆ law. Ngaˆ chi toˍ laꞈ k'oˉ cawˬ leh ponˬ g'a ve maˇ heˆ law. Cawˬ ve mvuhˇ haw htaꞈ toˍ laꞈ k'oˉ te leh dawˆ piˇ-a ve pa taw, mvuhˇ haw kanˬ chiˇ-a leh, mvuhˇ hpe lo ponˬ k'ai g'a ve law. Toˍ laꞈ k'oˉ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ, mvuhˇ haw maˇ cawˬ k'o, ngaˆ lehˬ ponˬ maˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ lo taˆ-e tuˬ awˬ pon, uiˍ la tuˬ awˬ pon, daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, toˍ laꞈ k'oˉ awˬ hawˉ lo cawˬ taˍ ve mawˬ maˇ g'a ve mvuhˇ haw hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ ve haꞈ pehnˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ na maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ pa htaꞈ beuꞈ leh yaꞈ meuˇ ca leh awˬ leh meuˇ tiˇ pehˍ tuˬ, k'awꞈ hpfuhˆ htaˇ hk'a gaˬ te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 13 aꞈ tanˬ leh 18 hk'a gaˬ g'aw nyi k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ geh lo awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ ve oˉ k'oˍ mvuh k'aꞈ k'awehꞈ te chi suh suh te leh oˉ k'oˍ a taˍ leh mvuhˇ hkui sheh hk'a gaˬ ca k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hkiˉ awˬ ngaˇ daꞈ jaˇ ve Aˍbaˆsaˍlonˍ tehꞈ meh ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ kaꞈ awˬ miˇ ma hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, Aˍbaˆsaˍlonˍ yawˇ ve awˬ nyi paˍ awˬ pa shuˍ kaꞈ awˬ e maˇ shuˍ. Aˍmaˍnoˍ meh ve awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ, yawˇ ve Aˍbaˆsaˍlonˍ ve awˬ nyi ma hk'a k'awehꞈ ve Taˍmaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te nyiˉ te piˇ leh, maˇ heuˆ piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ meh luˬ leh, awˬ k'awehꞈ ca leh hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te leh, yawˇ ve awˬ nyi paˍ Aˍmaˍnoˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw tiˇ pehˍ ve le? Ngaˬ pa Daˍviˆ chi ngaˬ nyi ma yawˇ ve yaˇ miˇ Taˍmaˍ htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍmaˍnoˍ maˇ shawˍ maˇ caˆ te-a ve kaꞈ, a yiˇ maˇ taˍ, a yehˇ maˇ yuˬ, maˇ ciˍ yaˍ piˇ, maˇ dawˇ hpehˇ piˇ, maˇ maˍ piˇ, nyi ma zuhˆ jaˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ leh, hehˉ chaweh maˇ te piˇ pa taw, chi hk'e ceh ceh te-oˬ ve kaꞈ, venˇbaˆ ciˉ kaꞈ maˇ ca leh maˇ yuˬ ve, ngaˬ pa maˇ te k'o ngaˬ te-a k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ nyi paˍ Aˍmaˍnoˍ htaꞈ Aˍbaˆsaˍlonˍ chi dawˆ pehˍ ve, dawˆ pehˍ pa taw g'a hpaweh ve yoˬ. Hpaweh peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ awˬ pa awˬ chehˇ awˬ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ leh awˬ pa geh k'awꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ pa yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ. Chi pa taw awˬ pa geh suhˉ ca jehˬ la ve awˬ pa, awˬ pa maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ chawˇ te leh beˬ leh, yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ la ve, Daˍviˆ a maˇ dawˇ cawˇ ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ kaꞈ Aˍbaˆsaˍlonˍ hpawˇ chehˇ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ aꞈ hpfuhˆ aꞈ loꞈ la te ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ kaꞈ a shaꞈ mawˇ law g'a tu hpaweh ve yoˬ. Daˍviˆ g'a hpaweh ve yoˬ. Aˍbaˆsaˍlonˍ lehˬ awˬ pa ve hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ a leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ jawˇmawˇ k'awꞈ te ve, awˬ pa ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ geh kaꞈ yawˇ zuhꞈ ve, chi hk'e te ve awˬ leh meuˇ 2 Saˍmo-eˍlaˆ 18 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw geh maꞈ bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Daˍviˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh Aˍbaˆsaˍlonˍ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a sho cawˇ leh g'a hpaw e pa taw, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve oˉ k'oˍ mvuh chi suhˆ cehˬ k'ai leh deu deu te chiˇ taˍ ve htaꞈ shu tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˇ na g'a. Awˬ pa htaꞈ beuꞈ ve, awˬ pa htaꞈ caˇ ve, awˬ pa htaꞈ yaꞈ gaˇ leh, awˬ pa htaꞈ g'aˇ leh ve, awˬ pa ve miˇ ma htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve Aˍbaˆsaˍlonˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ g'a suh taˍ ve yoˬ. Suh daꞈ ve maˇ heˆ, awˬ maˇ suh cawˇ kaꞈ g'a suh ve, suh chaꞈ suh chiˆ te leh luˬ k'ai sheˆ k'ai taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ, ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, nawˬ pa ve tawˇ htaꞈ na yoˬ. Yawˇ maˇ heˆ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a. Awˬ pa maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw hpehꞈ la maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ, taˇ gaˇ yaꞈ, taˇ nyi yaꞈ, ngaˬ pa chi chi hk'e law, oˇ hk'e law tehꞈ maˇ g'a dawˇ heuˆ tuˬ, maˇ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ, a yeˇ uiˍ ve hk'e le. Awˬ pa hkawˇ maˇ na leh awˬ pa htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ leh awˬ pa htaꞈ k'awꞈ hehꞈ hkehˉ leh awˬ pa htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve aˬ baˇ shaˍ luˬ hk'e le kaꞈ, ngaˬ hui maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ maˇ beuꞈ tuˬ, awˬ pa geh lo maˇ g'a hpaw tawˆ e tuˬ, awˬ pa ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, mvuhˇ haw hk'e le hpehꞈ ve pa taw, mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ. Maˇ cawˬ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ pa maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ pa chi chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh, aˬ hteꞈ te ve naˉ dawˇ i ve dawˇ yaꞈ ve venˇbaˆ taˍ ve maˇ na gaˇ ve hk'e ve cawˬ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ taˇ cawˬ tcuhˉ loˬ. Awˬ pa maˇ heˆ k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ la maˇ g'a. Chi teˇ maˬ ceh kaꞈ, awˬ pa k'oˆ ve chaw nyi kaꞈ maˇ g'a nyi yaꞈ, dawˇ kaꞈ maˇ g'a dawˇ yaꞈ, k'oˆ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ yaꞈ to yaꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw yehˬ k'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ laˇ-oˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Sawˉluꞈ kaꞈ suh-oˬ. Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ kaꞈ suh-oˬ. Yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ a shu teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ le k'oˆ ma. Ngaˬ ve awˬ chawˇ Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ awˬ bon te hk'awꞈ piˇ gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Sawˉluꞈ ve awˬ ceˬ paˍ Ziˉbaˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ law. Ziˉbaˆ htaꞈ ca kuˬ leh na nyi teˇ yanˇ htaˇ a shu cawˬ sheˍ le Sawˉluꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ paˍ Meˍfiˆboˍshehˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ. Oˇ htaˇ maꞈ te leh hpaw e htaˇ chiˇ hpaw e leh hpehˇ ce ve pa taw, hkui k'awꞈ a ve hkui tcuh a ve yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, ca kuˬ e tcuh ve yoˬ. Ca kuˬ e tcuh leh Meˍfiˆboˍshehˆ chi Daˍviˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ jaˇ. Awˬ lawn k'o, Sawˉluꞈ kaꞈ suh-oˬ, awˬ pa Yawˇnaˍtanˍ kaꞈ suh-oˬ, chi pa taw awˬ ceuˬ hk'a mehˍ te mehˍ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ leh yawˇ htaꞈ k'a tiˉ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh Meˍfiˆboˍshehˆ chi Daˍviˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu Daˍviˆ yaw ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ k'oˆ ve, Taˇ kawˆ. Nawˬ pa Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ meh htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Nawˬ puˍ Sawˉluꞈ ve miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ geh teˇ geh g'a mui caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Meˍfiˆboˍshehˆ k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw, hkui kaꞈ hkui sheh kaꞈ maˇ daꞈ ve chaw, g'a hpaw vaꞈ ve Lawˇdeˍbaˍ k'oˆ ve hk'aˇ awˬ hk'aw lo ca hpaw vaꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ lonˉ awˬ hk'aw leh yawˇ htaꞈ kuˬ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Nawˬ pa ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa, nawˬ pa Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ laˇ tuˬ ve, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ haꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve Meˍfiˆboˍshehˆ. Bon k'o, nawˬ puˍ Sawˉluꞈ ve awˬ co-e htaˇ hk'a g'a ve miˬguiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ve g'a taˍ ve mawˇ hk'a peu-eˬ piˇ laˇ tuˬ ve peuˬ k'o, nawˬ ngaˬ geh teˇ shawˉ le le teˇ nyi le le ngaˬ geh hawˉ yehˬ hk'aw ngaˬ geh teˇ geh g'a mui caˇ tuˬ ve, jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ maˇ heˆ k'o jawˇmawˇ geh maˇ g'a mui caˇ. Chi hk'e le ve awˬ bon htaꞈ Meˍfiˆboˍshehˆ g'a taˍ ve yoˬ. G'a keunˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma tawˆ g'a ve le. Meˍfiˆboˍshehˆ ve awˬ pa Yawˇnaˍtanˍ k'oˆ ve chaw, Daˍviˆ htaꞈ haꞈ jaˇ. Daˍviˆ htaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ. Daˍviˆ lehˬ, Daˍviˆ htaꞈ awˬ pa Sawˉluꞈ caˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Sawˉluꞈ tiˇ pehˍ ha te ve htaꞈ shiˍ htaˇ, awˬ pa hehꞈ hkehˉ leh awˬ pa ponˬ leuˉ leh, yawˇ ve awˬ chawˇ Daˍviˆ htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ponˬ hk'a ca piˇ taˍ ve, ga piˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Daˍviˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ hk'e te gaˇ laˇ ve Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ paˍ Meˍfiˆboˍshehˆ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ bon chi ve htaꞈ g'a ve lehˬ, Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, awˬ pa Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ bon pa taw awˬ yaˇ paˍ Meˍfiˆboˍshehˆ g'a ve k'oˆ ve chi g'awˬ hk'aˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ a chi hk'e ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. 1944 hk'awꞈ June ha pa htaˇ taˍ leh ngaˬ cawˬ kaˬ lo nawˇ hpaˇ lo saˍ laꞈ ca taˍ te la ve k'oˆ ve chi, oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ pa Shaˍ lonˉ Yaˍkoˆ paˇ lehˬ, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve kanˉ vawˇ paˍ awˬ hoˉ lonˉ te leh co paˆ a to iˉ mvuhˇ yehˬ lo chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ pa vaiˉ lo ceh Liꞈ hpu henˇ k'awꞈ la taˍ ve, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ hkiˇ awˬ ngaiˇ uˉ peunˍ diˇ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ henˇ k'awꞈ la ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ leh henˇ laˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn te kaꞈ te, Nawˉ hpaˇ lo saˍ laꞈ te tuˬ ve k'o, awˬ lawn a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Te kaꞈ te maˇ g'a, te kaꞈ te maˇ keunˍ, shu kaꞈ maˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ pa aˬ tuˇ yiˇ mvuhˇ te ve, oˇ chi ve ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ mawˬ lonˉ ve aˬ tuˇ yiˇ mvuhˇ yaˇ neˬ, aˬ tuˇ yiˇ mvuhˇ hpehꞈ k'o lehˬ, yaˇ k'aꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ pa yonˍ ve pa taw, ngaˬ pa nyi hk'aˇ suh ve pa taw, ngaˬ pa taˍ uiˍ yawˆ yan ve pa taw, ngaˬ cawˬ kaˬ lo kanˉ tcuh haˆ ve, maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e te kaꞈ ca tcuh laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hteˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi cawˬ kaˬ lo Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ leh saˍ laꞈ g'a te a ve k'oˆ ve chi, ngaˬ pa ve mehˆ hpfuhˇ pa taw yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ pa mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi leh ngaˬ kanˉ maˇ tcuh laˇ ve hk'e k'o, chehˇ kuiˬ chi teˇ kaˬ k'oˆ chi a shu kaꞈ ca loꞈ la ve awˬ pon sha ve awˬ ti maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ ve awˬ bon pa taw, awˬ pa teˇ g'aˇ bon kanˉ htaꞈ hk'a leh chiˇ aꞈ leh te ve pa taw, oˇ ve aꞈ nyi leh awˬ yanˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, bon yaˇ shiˉ yaˇ committee teˇ hpaˍ yonˍ leh tcuh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ chi hk'e g'a hpehꞈ ve tehꞈ hteˇ g'oˇ hkanˍ ve yoˬ le. Ngaˬ pa hui ve awˬ bon pa taw kaꞈ ngaˬ cawˬ kaˬ lo saˍ laꞈ g'a hpehꞈ chehˇ a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ pa htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon chi hk'e teˇ hpaˍ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 9 leh 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o, awˬ hiˉ co hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve awˬ pa teˇ hpaˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o, awˬ co hk'a gaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ na leh a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ hui awˬ co-e ceh maˇ heˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ nyiˇ co-e le k'o, awˬ hiˉ co-e hk'a gaˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law. ဘုရားသခင်ရဲ့ စကားကို နာခံလိုက်ရှာသော ဖခင်များရဲ့ ကျေးဇူးကြောင့် သားသမီးများ ဆွေစဉ်မျိုးဆက် မျိုးဆက် 4000 တိုင်တိုင် ကောင်းကြီးပေးမယ့် ဘုရားဖြစ်ပါတယ်လို့ ကျမ်းစာထဲမှာ ဖော်ပြထားပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဖခင်များ ဘုရားသခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တရားတော်ကို အမြဲတမ်း နာခံလိုက်လျှောက်နေမယ်ဆိုရင် သားသမီး မြေးမြစ် တည်ကျိုးအတွက် ဘာမှ မစိုးရိမ်နဲ့။ ဆွေစဉ်မျိုးဆက် 4000 ဆက်အထိတောင် ကောင်းကြီးပေးမယ့် ဘုရားဖြစ်တယ်လို့ ကျမ်းစာထဲမှာ ဖော်ပြတဲ့အတွက်ကြောင့် ဖခင်များရဲ့ ဘုရားတရား ရိုသေကြည်ညို ကိုင်းရှိုင်းတတ်တဲ့ ယုံကြည်ခြင်းကြောင့် သားသမီးများ မိသားစုများ ကောင်းကြီးများ ခံစားရပါစေ။ Awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ bon pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ bon g'a chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a, maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve, chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw miˇ yaˇ yehˬ k'a g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. G'a hpehꞈ bawˬ ve yoˬ. G'a dawˇ haˍ ve yoˬ. Mehˆ hpfuhˍ g'a haw ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la-oˬ. Yeˬ jaˇ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ kaꞈ bawˆ g'aˇ-oˬ. Chi pa taw venˇ yehˇ Aiˬ k'oˆ ve venˇ yehˇ teˇ maˬ htaꞈ ca bawˆ e tuˬ awˬ pon ca jaˆ nyi htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ, chaw 3000 g'aˇ ceh k'ai kaꞈ bawˆ k'o g'aˇ ve yoˬ k'oˆ leh, chaw 3000 g'aˇ k'ai leh ca bawˆ e ve, Aiˬ venˇ chaw g'aꞈ vaˇ laˇ ve, g'a k'awꞈ hpaw k'awꞈ la ve, chaw kaꞈ 36 g'aˇ k'awꞈ suh taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ, dawˇ maˇ tawˆ, aˬ htoꞈ ma taw chi hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca htaˇ, Yawˇshuˆ leh awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'awꞈ g'uˇ suhˍ lo boˆ aꞈ taˍ leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ htaˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te ve chaw cawˬ ve k'oˆ ve, chi pa taw chaw ceuˬ teˇ hk'euˇ peuˬ teˇ hk'euˇ chaw k'awꞈ g'aꞈ tawˆ leh leuˆ tawˆ a ve teˇ yanˇ, awˬ leh meuˇ Aˍhkaˍ k'oˆ ve yehˬ k'a teˇ maˬ leuˆ tawˆ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh venˇbaˆ te ve le. Yoˬ, Aˍhkaˍ k'oˆ ve, ngaˬ venˇbaˆ te ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo tawˆ ve daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ceh pa taw ngaˬ yuˬ taˍ ve, hpu kaꞈ nyiˇ cawehˬ yuˬ vaˍ ve, shi diˬ kaꞈ haˍ hkanˉ ve teˇ diˬ yuˬ a leh, oˇ ngaˬ ve yehˬ aˉ poꞈ k'oˍ hawˆ duˇ faˇ ve yoˬ. Ca nyi duˇ nyi ve awˬ tehˬ awˬ na cawˬ laˇ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi lehˬ, Aˍhkaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ miˇ ma, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yawˇ ve mawˇ jeˬ ciˉ paˍ caꞈ maˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ g'a baˬ pehˍ ve, aˬ miˍ g'a tuˉ baˬ ve yoˬ. Chi pa taw Aˍhkaˍ teˇ g'aˇ pa taw, yawˇ awˬ to htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ miˇ ma, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ aˬ miˍ tuˉ baˬ ve, haˉ pui haˉ pui hpoˆ baˬ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ miˇ awˬ yaˇ aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ cawˬ le. Awˬ pa G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, awˬ miˇ awˬ yaˇ aˬ miˍ tuˉ pehˍ ve teˇ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ te luˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ nyi kaꞈ, awˬ pa teˇ g'aˇ maˇ dawˇ nyi puiˉ leh maˇ gaˇ nyi puiˉ leh, a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ te ve pa taw, miˇ yaˇ g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Ngaˬ hui ve awˬ pa pa taw ngaˬ hui chi hk'e g'a hpehꞈ chehˇ ve, g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ hkanˍ ceh tiˉ maˇ heˆ law, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 11 te leh 18 hk'a gaˬ k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Daˍviˆ teˇ g'aˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw, haˉ chaw yaˇ Beˍtaˍsheˍbaˆ haˉ chaw te leh g'a ve yaˇ paˍ suh ve yoˬ. Maˇ suh kaꞈ maˇ hpehꞈ law. Haˉ chaw te leh g'a ve yaˇ htaꞈ ngaˬ ve yaˇ tehꞈ maˇ shawˍ tehꞈ, bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a lehꞈ k'oˆ a ve. Chi pa taw yaˇ chi g'a suh ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e naˉ, Aˍbaˆshaˍlonˍ kaꞈ, Aˍmaˍnonˍ hui kaꞈ, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ pehˍ daꞈ ve yoˬ. Aˍbaˆshaˍlonˍ kaꞈ awˬ pa htaꞈ hpfuhˇ ve yoˬ. Awˬ pa ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ geh kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Daˍviˆ kaꞈ g'a hpaw toˇ ve yoˬ. G'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. G'a dawˇ haˍ ve, g'a hpehꞈ bawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Daˍviˆ maˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te taˉ ve pa taw, yaˇ hk'a gaˬ gaˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Daˍviˆ ve yaˇ paˍ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ k'awꞈ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ leh G'uiˬsha haꞈ jaˇ. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, paw sha tcuh ve, oˇ ve htaꞈ yawˇ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh leh awˬ miˇ ma hk'a biˇ k'awꞈ heuˆ leh awˬ miˇ ma geh ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ hk'a biˇ te leh oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve. Chi pa taw Sawˉlaꞈmonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇbaˍ jawˇmawˇ te htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ paˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. Chaw 10 ceuˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ leh yehˬ Yawˇbaˍ, Sawˉlaꞈmonˍ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ uˉ peunˍ k'ai leh, Sawˉlaꞈmonˍ ve yaˇ paˍ Yawˇbaˍ lehˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Beˍyaˍmenˍ awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ve mvuhˇmiˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh g'a taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ, Saˍ laꞈ Fiˉliˆ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ hpu cuˇ saˍ laꞈ te ve liꞈ hkawˇ k'a shiˍ baˇ Saˍ laꞈ Fiˉliˆ yawˇ bon maˍ taˍ ve teˇ k'awˇ k'awˇ chi hkawꞈ hk'awꞈ, yaꞈ shinˉ lo bon pawehˇ te htaˇ yawˇ bon maˍ tcuh ve, Sawˉlaꞈmonˍ caꞈ k'aꞈ paˍ oˇ ve le. Sawˉlaꞈmonˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyiˇ hkuˇ hpehꞈ ve luˬ k'ai ve, Sawˉlaꞈmonˍ teˇ g'aˇ ve maˇ dawˇ nyi puiˉ ve awˬ pa teˇ g'aˇ ve pa taw awˬ yanˇ co-e gaˬ htaˇ, leuˉ leh kaꞈ mvuhˇmiˬ chi luˬ k'ai paˆ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ pa teˇ gaꞈ k'o, awˬ yaˇ nyiˇ gaꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ jawˇmawˇ hkawˇ cawˬ ve. Awˬ pa leh chi hk'e hpehꞈ a taˉ k'o, awˬ yaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, awˬ hk'eun g'aꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw yehˬ k'a awˬ bon g'a ve cawˬ ve hk'a shuˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ tuˇ ce peuˬ teˇ co-e, awˇ co-e hk'a gaˬ G'uiˬsha lehˬ ciˍ yanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve meh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ puˍ lonˉ teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui chi hk'e tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve laˇ. Hk'aˬ nyiˇ co gaˬ-oˬ le? Shehˆ co gaˬ-oˬ, awˇ co gaˬ k'o leh, awˇ co gaˬ k'o ponˬ tuˬ pon G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ haˆ na tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pa taw kaꞈ ngaˬ hui ve miˇ yaˇ yehˬ k'a tuꞈ hkanˍ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve yaˇ shehˆ co awˇ co hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ co-e, awˬ hawehˬ awˬ co-e, awˬ haˆ awˬ co-e, awˬ pon awˬ co-e hk'a gaˬ kaꞈ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ ve pa taw, chi hk'e ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, htoꞈ ma te tuˬ loˍ le? Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ nawˇ-a leh awˬ pa geh k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e ve hk'e le, venˇbaˆ htaꞈ te chehˇ ve ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ pa taw, ngaˬ hui ve miˇ yaˇ yehˬ k'a g'a tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ pa taw, g'a yaꞈ taw ve htaꞈ pa taw, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ pa geh k'oꞈ-e ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ pa ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ piˇ, taˇ beuꞈ piˇ, nyi ma taˇ zuhˆ piˇ. Awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ hpfuhˆ piˇ. Awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ piˇ, yawˇ yaˇ piˇ. Yawˇ hui maˇ cawˬ a laˇ k'o, yawˇ hui ve awˬ hpfuhˇ chi leuˉ leh ngaˬ hui mawˬ la ve pa taw, cawˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na leh taˍ uiˍ yawˆ yan ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh piˇ-a. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ bon g'a taˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui g'aꞈ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui ve yaˇ co-e duˬ co-e awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a g'a tuꞈ hkanˍ g'a haˍ g'awˇ leh, mehˆ hpfuhˇ g'a haw leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ pa geh k'oꞈ-e ve hk'e ngaˬ hui g'aꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e leh, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon k'awꞈ cawˬ la piˇ g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tan teh g'a kaꞈ, awˬ pa teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teh maˇ g'a. Awˬ e htaꞈ kaꞈ teh maˇ g'a, awˬ pa htaꞈ kaꞈ teh maˇ g'a ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ-a. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo John C. Maxwell k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, liꞈ k'uˉ hk'aˬ nyiˇ k'uˉ bvuhˬ-a kaꞈ yawˇ chi hawˉ sha jaˇ leh, awˬ hoˉ te ve kanˉ caˉ daꞈ k'o awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ, yawˇ ve saˍ naˆ yawˇ ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ hkawꞈ chi biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve g'aˇ va g'a jaˇ ve awˬ pa hpehꞈ gaˇ ve hk'e le. Ngaˬ miˇ ma awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ tehꞈ, John C. Maxwell chi yawˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ chi ve a peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui awˬ pon shiˉ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve, g'aˇ va g'a jaˇ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ veuˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma ngaˬ hui ve awˬ miˇ ma g'aˇ va g'a leh nyi hk'aˇ suh jaˇ ve awˬ hpawˇ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ veuˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ laˇ piˇ-oˆ.